Faisait des trucs qu'elle faisait même pas avec moi. Voilà, c'est une pétrolière. Les gens, il faut vraiment avoir vécu avec une manipulatrice pour comprendre à quel point c'est fort. Et moi, je me suis fait avoir par sa beauté, par la religion, le fait que quand je rentrais à la maison, elle lisait Femme promise au paradis, fallait me voir. J'étais bu. Et en fait, je m'investis. Je lui donne tout. Je lui donne un toit. Je lui donne à manger. Je lui donne de l'argent. J'ai plusieurs cartes de crédit. Je lui donne ma carte de crédit. Va faire le shopping pendant que je travaille. Qu'est-ce qui s'est passé pour que tu sois dans cet état-là ? Donc tu veux que je t'explique comment elle m'a trompé avec plusieurs hommes pendant plusieurs mois, avant le mariage et pendant le mariage ? Je vais t'expliquer tout ça. Ce qui se passe, c'est que le 16 mai, le jour de mon anniversaire, lundi, je me lève et je me dis, je sais pas pourquoi, faut que je prenne son téléphone, faut pas que je fouille, faut que j'aille dans Snap, dans les comptes bloqués. T'as eu un ressenti ? Je sais pas pourquoi. Et je me réveille, je me dis, faut que j'aille dans ses comptes bloqués Snap. Je sais pas pourquoi. Incroyable. Je sais pas pourquoi, Sam. Enfin, j'avais aucune preuve. Donc je me réveille, je vais dans Snap, je regarde même pas les messages. Je vais dans les comptes bloqués. Je vois, il y a six mecs bloqués. Je contacte un des mecs, un seul. Donc je contacte ce mec-là et tout. Et je lui dis, ouais, voilà, moi, je suis le mari d'une telle. T'es qui ? Il me dit, c'est une blague. Je lui envoie les preuves, les photos du mariage et tout. Il me dit, c'est une blague. Il me dit, appelle-moi. Il me dit, mais mec, j'ai couché avec elle pendant le ramadan quand elle est descendue. Je dis, quoi ? Il me dit, j'étais en Espagne avec elle en novembre. J'ai dit, quoi ? Il m'envoie des preuves, des preuves, des preuves. Et moi, avant de partir au travail, je dis à ma femme, écoute, j'ai contacté un mec, vois avec lui, t'as 2 heures pour régler, parce qu'il me dit qu'il a couché avec toi, qu'il a fait ci, qu'il a fait ça. Je laisse le bon soupçon, je vais au travail, règle-moi ça, t'as 2 heures. Et je pars, pour te dire à quel point, hein. Mais il m'envoie des preuves, hein. Il m'envoie des preuves de ma femme sans voile, sans voile, en string sur un lit, d'accord, en train de fumer une chicha, avec ma bague au doigt. Il m'envoie les vacances en novembre qu'il s'est tapé avec elle. Je lui dis, mais qu'est-ce qui se passe ? C'est qui ce mec ? Il me dit, non, mais c'est un ami de la famille, ça fait 8 ans on le connaît. En fait, je suis allé le voir parce qu'en fait, il est amoureux de moi, mais moi, je vais un peu le voir parce que, pour qu'il me laisse tranquille. Sa mère, elle me dit pareil, mais sa mère, elle est pas au courant de la puterie de sa fille. Elle sait pas. Elle croit sa fille. Donc, sa mère, elle me confirme, oui, c'est un psychopathe, laisse-le. Mais je lui dis à ma femme, je lui dis, est-ce que tu as déjà eu des rapports avec lui ? Elle me dit non. Je dis, s'il te plaît, dis-le-moi. Elle me dit non. À la troisième fois, elle me dit oui. Je dis, ah, mais c'est pas la même chose. Puis la personne me dit, non, mais ça, c'était le novembre d'avant. Alors que c'était le novembre de là, je le savais, hein, mais je l'ai gardé pour moi. Plein de, comment tu peux croire que je peux faire ça ? Comment tu peux croire que je peux faire ça ? Et pleurer. Regarde-le à côté de toi. Mais je me pose, je me dis, il y a un truc qui va pas. Abou, il y a un truc qui va pas. Et là, instinct encore. Je me dis, mais Abou, les cinq autres mecs là sur Snap, tu les as oubliés ? Tu vas leur parler ? Je vais en parler à un. Ouais. Et là, c'est la descente aux enfers. Le 5 mai, juste la veille que je la récupère avec un bouquet de fleurs à la gare, le 5 mai, elle allait se faire taper les fesses par un autre gars qui m'a envoyé vidéo à l'appui. Le mec, il m'envoie une vidéo de ma femme en train de se faire, excusez du terme, baiser. Tu vois tout ? Je vois tout. Comment tu réagis ? Je bouge pas. Paralysé par les images ? Je bouge pas. Mais il faut savoir une chose, avant toute chose. Il me l'a pas envoyé tout de suite. Il me dit, parce que je le contacte, il me dit, c'est pas une fille pour toi. Le mec, il est comme ça. Il me dit, en plus, là, je l'ai vu en janvier, février, donc après ma demande, et je l'ai vu là, après le ramadan. Je dis, quoi, quoi ? Il me dit, frérot, laisse tomber. Je dis, comment ça, laisse tomber ? Je dis, t'as fait un truc avec ? Il me dit, franchement, laisse tomber. Comment c'est un bon ? Il voulait pas me faire de mal, hein. Il voulait pas me faire de mal, hein. Je dis, s'il te plaît, envoie-moi des preuves, j'y crois pas. Ok. Et il m'envoie. Et je reste comme ça. J'étais au boulot. Et là, frère, tu m'as perdu. Là, mon gars, c'est relou, hein. Fallait me voir. J'étais tout maigre. T'as perdu combien de kilos ? 15. 15 kilos ? Ouais. On m'a ramassé comme une pauvre merde. Je suis tombé deux fois. Je suis allé à un centre commercial. Je suis tombé. Perte de connaissance ? Perte de connaissance. J'étais faible, Sam. Dieu va s'occuper d'elle. Ce qu'elle a fait, c'est grave. Parce qu'il faut savoir qu'elle couche avec d'autres hommes pendant le mariage sans se protéger. C'est-à-dire, ah, oui, Sam, le 5 mai, elle couche avec un gars. Le 6 mai, moi, je vais la récupérer. Il se passe ce qui se passe, forcément. Je suis marié avec elle, je suis dans mes droits en plus. Comment tu sais qu'elle se protégeait pas ? Mais parce que la vidéo en parle pour elle-même. Ah oui, bah oui. Et ensuite, quand j'ai recontacté le gars, le premier gars, tout ça, il m'a dit oui. Je lui ai fait ci, ça, ça. Elle faisait des trucs qu'elle faisait même pas avec moi. Voilà, c'est une pétrolière. Les gens vont comprendre. Tout simplement. Donc, jooni non debbo no yiɗi ko wiyetee kon fantasme. Anndi o fantasme ko wiyetee ko halkaareeji. Halkaare. No yiɗi waɗugol halkaareeji, kañum e worɓe ɓen. Donc, jooni non kanko gorko on, ɓay o yi'i ɗum ɗo, o tawi debbo on waɗde ɗin vidéoji naɓana worɓe. E nder ɗum, worɓe ɓen o contacti ɓe, tawata rewɓe ɓen, debbo makko no yewtude ɓen worɓe, o contacti ɓen, ɓe yewti, ɓen addani mo vidéoji ɗi tawata kanko tigi taw ɗi pikini mo crise. Ko vidéoji pikineeɗo goɗɗo crise. Fii honɗum? Hiɗa anndi sa wondi e goɗɗo, hiɗa sikkude ko julɗo, himo ko mokoba, mo hittini fii diina. Yi'a on e alhaaliiji gon ton wano fiimugol siisa, hino yara beere, maa hino filmito, naɓana worɓe, maa worɓe ɓen ino wi'a wonde yeeto gorko, min mi waɗii ɓeyngu maa ɗum ɗo, on seede mo hino vidéoji ɗum ɗo, ko ɗum ɗon ɗo mi waɗi mo. Tawata kanko, fii no faamora, ka Alla daginani mo ɗon, ko ɗon o yiidata e ɓeyngu makko. Tawa non hino woodi worɓe wonɓe e yiidugol e ɓeyngu makko ka duburi, ko ɗum ɗo wiyetee fantasme. Ɗum ɗo waawaali heƴude e makko. O piki crise. Gon ko o wi'i kon, o piki crise laaɓi ɗiɗi. Jooni non ɗum ɗo hino etoni mo, hino bonni fii makko. O acciti yahude golle, o maapike haa o anndaa ko ɗum o waɗata. Jooni non, ko honɗum marɗen enen leçon ko tiiren e ɗum ɗo? Ko leçon honɗum marɗen ko tiiren ngal vidéowal ɗo? Fii enen hedditiiɓe ɓen, ɓay en fow ko ɓuri men ɗon no jombi, hara kadi ko jombaa kon kadi fota no annda si jombi ko honno waɗata. Parce que fow eɗen anndi, gorko fow gorko, o jaɓataa tripotugol ɓeyngu makko. O jaɓataa. Kono hara wonde rewɓe ɓen hiɓe yiɗi yaa waɗuɓe ɗin fantasmeji, hiɗa waɗuɓe, yaa waɗuɓe ɗin piiji halkaareeji. Hiɓe yiɗi ɗum, surtout ɓe rewɓe fejayɓe, rewɓe fejuɓe ɓe, rewɓe finuɓe ɓen. Hara ɓe yiɗi ɗum han. Si ɗon wondi ka suudu, ɓe faaminana ma fus, ɓe annda hay e huunde. Kono si ɓe weddodi e njaatigi maɓɓe, sifa hono oo ɗoo, sa yi piiji ko ɓe watta kon ko kaawakeeji. Maana ko ɗun yaltugol hollito naata iro. Donc, worɓe ɓen kadi la même chose. Si tawi woni ko ɓeyngu maɓɓe, ɓe waɗataa mo fantasme hay huunde, ɓe yurmini ɓeyngu maɓɓe. Kono si woni ɓe yalti ka yaasi, ɗon ko ɓe gorkoy, ɓe ngorɗi, ɓe hollay puissance maɓɓe on, wondema hin gorgu maɓɓe ngun no timmi. Kono ka suudu tawa ko foylemma. Ɗum kadi waɗde. Jooni non, ko honɗum leçon marɗen ko tiiren e ɗum ɗoo? Go'o go'o on taw, wonɗo wo wonɗo jombetaake naade ka mum. Rewɓe jombeteeɓe ɓen, ɓen hino ton. Rewɓe ɓe jombetaake ɓen, ɓen ɗon ko nii ɓe wonirta. Ɓen kadi no ton. Hannde, hino woodi rewɓe wonɓe e yahude ka juulirdaaji, naɓa goro, hay si ɓe innaama sadaka ñaari ɓale maa bare ɓale, ɓe wakkili ɗaɓɓugol ndu haa ɓe heɓa ndu, ɓe waɗa ndu sadaka fii tun ɓe heɓi moodi. Woɓɓe hino heɓi moodi, tawata hiɓe faalaa wonugol ka dewgal, tawa huunde alaa, hay ko ñaame, kono hiɓe ɗon, hiɓe ñoƴƴi ɗon, tawa moodi maɓɓe haajaaka e maɓɓe. Jooni non wano oo ɗoo heɓa debbo wa oo ɗoo, e gorko wa oo ɗoo, salaire makko on, o senda mo, o jonne. Carte de crédit ma on, makko on, o ƴetta mo, o jonne. Ko ɓay hay ko min, hara ko min, carte de crédit an on mi ƴettataa mi jonna ma. Miɗo waaw ma non okkorde mbuuɗi, mbeɗu ko faalaɗaa kon, ko mi mari feere mun kon, mi okkore. Kono carte de crédit an on mi jonnataa ma mo, parce que aduna anndantaako. Ma accaa mesure de sécurité. Kono oo ɗoo kanko, o ƴetti suudu, o okki mo, o soodi oto, o okki mo. Hino duwaa, ko ɓeyngu maa. Kono min ɗum ɗoo fow, naa ɗum ɗoo fow jiɓimmi. Ko honɗum jiɓimmi? Avant en arda kadi leçonji tiiriteeɗi tasakuyeeji ko woni e muɗum kon. Ko jikku gorko on. A gorko, si a moƴƴii han feƴƴitii, ko ko mi wowlata ñande woo ñande ka vidéoji am. Mi waɗi ɗoo vidéoji ko yahay ɗi nayi. Mi wi'i, go'oya vidéo, wondema trop bon, trop con, si a moƴƴii han feƴƴitii, a heɓataa valeur juuɗe mo wonɗaa waɗande on. Ɗimmun ɗum, debbo yiɗaa gorko ɓuttuɗo, gorko mo cofaa, gorko foylemma, gorko mboyri, debbo woo yiɗataa ɗum. Donc, debbo yiɗaa tawata ko ko o faalaa woo o waɗata ka maa. Ko o yiɗi o waɗa, ko o añi o acca. Debbo yiɗaa ɗum. Haray kanko tigi mo anndi mo waɗde ko woni waɗde kon goy, ko o libre waɗugol kala ko o faalaa. Kono haray kanko tigi mo anndi gorko mo o wondi on ko gorko foyle maa ko gorko taafu. Debbo no yiɗi yaa jonnu mo principe. Wi'aa mo wondema, "Hey, ta buusi ɗon dey hannde a yahataa, ko janngo yahataa. Sa buusi ɗon, a yi'a ko mi watta kon." Rewɓe ɓen ko ɗum ɓe yiɗi. Jooni non, arten ka les signes attirés. Wonaa wonɗo woo jombetee naade ka maa. Gon kanko tigi o wi'i kon ko ŋari kin o ndaari. Ko ŋari kin o ndaari, sa beauté, son physique. Ko ɗum ɗo o ndaari. O ndaari kadi, ɓaawo yi'i wondema debbo on no jannga, jaka tawi c'est une femme manipulatrice. Mi waɗi on kadi vidéo, comment reconnaître une personne manipulatrice. Ko honno waawata détectirde goɗɗo annda ko manipulateur jo, maa ko manipulatrice. Ɗin vidéo ji fof mi waɗiino, kono wonde on wattanta hakkil. Ko ɗo yalti ka oɗo. Si ngasa oɗo so ndaar non vidéo an ɗon, o faamayno. Si a wondi e debbo manipulatrice, tankiɗa kay golle, a hewtaali ko o wada. Kono si a hewti, ko mo buumi haa moƴƴi, mo tiggi haa moƴƴi, himo ɗaati, mo neeti. Si a alaa ɗon, ko façon goo. Taw hay si goɗɗo wolaniima ɓeyngu maa ko ni way hay a hoolotaako. Anndi ɗum kadi no heewi, no heewi ka rewɓe, no heewi ka worɓe. Jooni non les leçons à tirer. Debbo ko yiɗuɗaa mo, ko yiɗuɗaa mo, wi'ɗen, ko yiɗuɗaa debbo o ɓeyngu maa, ko yiɗuɗaa mo, ko yiɗuɗaa mo. Piiji goo ton accu limite. Wota hollu ɓeyngu maa ko faalaa woo a waɗanay mo. Haray a jonni mo occasion, a jonni mo laawol, yo siiɓo ma, si tawi na huloowo Allah. Ɗo yaa ƴettu carte bancaire ma, jonna ɓeyngu ma, ma moodi ma. Ɗo yaa nangu waɗugol funsugol mbuuɗi e ɓeyngu ma. Ɗo yaa soodan mo kala ko o faalaa. Eto taw annda, est-ce que ɓeyngu an o mo yiɗimmi? Est-ce que ɓeyngu an o mo mi jombi ɗo? Est-ce que o na goɗɗum yiɗirimmi? Hara o no yiɗimmi? Eto taw annda ɗum ɗon taw si nanga funsugol mbuuɗi maa ɗin e makko. Ko hikki ɗum, debbo ma, ko satti wo ko satti, téléphone makko on wota memu si a faalaaka wartaade. Mi waɗino vidéo ɗo rowani ka goɗɗo goo paralyse, sabu mo ndaari téléphone ɓeyngu makko. Oɗo kadi ko ɗum o heɓi. Oɗo non kanko o paralysaali taw, kono o yanay, o yanay o faɗɗe, o naɓe urgence. Sabu ko o yi'i kon. Si ɗa faalaa wuurugol e jam, téléphone ɓeyngu ma on, walli mo ka o waali, ɗum ko basalle non. No waawi herƴugol basalle. A herƴay nde hara ɗa gite maa ɗe no wullude. Memetaake. Ko non woniri kadi téléphone moodi ma on, ta tefu ko woni nder ton. Si o moƴƴi, o hettay, si o boni, o hettanay hoore makko. Kono non no ara, sa ndaari a tawi a on tigi on alaa faamondirde, a yettike e fof on faamondiri, on faamondiraali. Ɗo ya nangu fuuyugol téléphone makko, on ƴettu mo natta mo. Ko njelo wondi e rewɓe muɗum. Hara no faamini no julɗi. Taw ko si yalti, on seedi, yi'a non hannde kadi non jikku makko on. Ko ɗum watta si mi woola chaque fois. Si a wondi e debbo, haa on seedi, jikku makko mo wonɗaa yiirde mo on ka yaasi, fewndo seeduɗon, ko on jikku o marno ka suudu maa, ko woni hari an a anndaa. Jooni, si a yii exemple, hara ko jinndoowo, mo jinnda, ko haylotooɗo, yehi haa fof inni, "E kaarijo, ɓen, e kaarijo ex-femme maa ko haylotooɗo, men, men yii mo ɗo, men yii mo ɗo, men yii mo ɗo." Wota lanndo, depuis ko wondunoo ka maa, hari ko haylotooɗo, ko woni hari an a faamaali. Parce que ton hari ko e dewgal wonnoo, hari o wujjano ɗumanno. Ko jikku makko on tigi non. Ko non woniri kadi ka worɓe ɓen. Ko hasii kon, jikku mo wonduɗaa on anndataa mo fayda, ko si on waynondiri ma on haɓi o yehi ka maɓɓe, ko on tuma anndataa. Donc, ko hikki ɗum, debbo, wota a jombir mo sabu ŋari makko kin, ta a jombu mo sabu forme makko on. Kono enen sagataaɓe ɓen hannde ko ɗum ɗo welata en. Na mere so ndaari ka YouTube ji, ka réseaux sociaux, kala ka tawi debbo himo laba, himo mari forme, himo waɗde vidéo, ko ɗin vidéo ji ɓuri marde like. Kala ka debbo ɓorti, ko ɗin mari 1 million, 2 millions de vues. Publicité ji ɗin, kala ka debbo ɓortaaki, on publicité ɗon heɓata vue. O heɓata abonné. Page ma Facebook, ma YouTube, si a waɗaali ka debbo ɓorti, a heɓata follower, a heɓata abonné. Parce que fii honɗum? fop orienti wonkiiji mun ɗin e sahawuuji mun ɗin e fii debbo, e fii forme debbo e ŋari debbo. Enen en ndaarataa diina makko kan. En ndaarataa debbo kaanuɗo, labaaɗo jikku, needi moƴƴiri, famille kelɗuɗo. En maraa haaju e ɗum. Ko marɗen haaju e mun, ko labaaɗo darii, forme Coca-Cola, maa wi'en forme guitariste, tawa ka hewti woo yimɓe ɓen haawoto, wuuɗa, siñala. Sifa ɗum ɗo enen yiɗuɗen, ƴetten ɗum naaden ka men. Ɗum naadetaake e hoɗo, mi wowlanii on ɗum, hay même pas une semaine mi waɗde on vidéo. Debbo mo tawata fow hino faalaa, si ɗa faalaa ɓuttu e jam, wota naadu ɗum ka maa. Et je le réitère. Jommbugol debbo labaaɗo mo feewa, ɗum hino waywa aawugol kaaba e binde laawol. Si ɗe sawtii, ɗe waɗi, rewɗo woo tetta e gootal naɓora. Rewɗo woo wi'a, "E kaabaaji no labaaɗe," tetta e naɓora. Aw ko non wayi. Si a ndaarii ŋari kin, a jommbi a naadi ka maa, wonaa an tun faalaa ɗum. Ko ɗum watta, a yi'ay rewɓe bus labaaɓe no buuma, tawa ɓe yiɗaa buumaade. Moodi maɓɓe buuma ɓe. Ɓe kontina waɗugol bonki kin ka ɓe buumii ɗon. Hino waɗde. Ɓe kontina waɗugol bonki ɓe buumii ka ɓe buumii ɗon goy. Hara naa fii faale buume buumini ɓe. Ko ɓe buumori ko fii ɓay jalousie nawliigu moodi maɓɓe ngun. Hino ɗuuɗi, ñande woo ñande ko haala, ɓe tawa ko maa ɓe jaɓa ɓe buumoo fii o ɓuttan ɓe, mais hara naa ɗum ɓe faalaa. Parce que ɓay hiɓe labaa. Naa non labaaɓe ɓen fow. Woɓɓe miɗo anndi kadi no labaa haa moƴƴi, hino darii, kono machallah. Kala ka ndaarɗaa no timmi e maɓɓe, alhamdulillah, kono ɓe waɗi doy, ɓe woni, ɓe ɗofti moodi maɓɓe, hiɓe jiidaade kadi, ɓen kadi no woodi. Jooni non, mi hikki ɗum ɗon, an gorko, a won wawɗaa woo no wawɗaa. No wawɗaa woo no wawɗaa. Wattu ƴettude wonde aphrodisiaque, jus d'aphrodisiaque, maanaa hara naa o sexe fort, o lekkele ko ƴettetee fii ngorgu. Ɗum bonnay hannde nden, bonnay jope ɗen. Wonaa ɗum. Moƴƴinanaa hoore maa jus, si ɓeyngu maa moƴƴinantaa ma, moƴƴinan ɓeyngu maa, moƴƴinan hoore maa jus. Mi aray waɗugol vidéo fii muuɗum. Ko honɗi ɗi jusji honɗi moƴƴintee, kono mi jonna ɗo gooto. Wano waɗugol pastèque e kaccu. Waɗa basalle laayi nder ton, wuuga, maa una waɗa jus ka mixeur, haa wona jus, yara ɗum bimbi e kiikiiɗe, no wallitoo moƴƴa fii gorko. Wota innu ɓay ko ɓeyngu maa nii, a hollataa mo virilité maa on, a hollataa mo ngorgu maa ngun. Ɓeyngu maa hollu mo ngorgu makko, saka hollu mo ngorgu maa ngun. Si wonaa ɗum, o ɗaɓɓoyay ka yaasi. Si tawi woni hii, wonaa sulme, hino yiɗa jonnude mo, hollude mo virilité maa on ka nder suudu, o ɗaɓɓoytaa ka yaasi. Wonaa ŋari maa ki, wonaa darnde maa nden. Parce que si en ndaari Abu Jaabi oo ɗoo, himo darii, himo yeɗɗi, so a yii reedu makko ndun gaa ko chocolat, plaquette chocolat, tellement himo yeɗɗi. Kono ɗum haɗaali ɓeyngu makko janfoo mo. Haɗaali. Hara woɓɓe no jooɗii toon no faalaa dewle alaa heɓude. Hay si ko mo yitere wootere, si ɓe heɓii hara ɓe faalaa, kono tawa Alla muyanaali ɓe. Donc, hollu ɓeyngu maa virilité makko on ka nder dewgal ka suudu. Wota innu ɓay ko ɓeyngu an nii. Hollu mo piiji kesi. Il faut être un homme très viril. Kono si tawi woni hiɗa dara, hiɗa dari, hiɗa foti, hiɗa yeɗɗi, hiɗa mari, no, hiɗa yiɗo ma on no farana hoore mum. Kono tawi a gaynantaa sonna maa ka nder suudu. Feere wo alaa. Seede mum, bandiraawo no ari wullitee hay hannde ɗoo. Mo mari ɓiɓɓe njeego, himo faalaa divorce de moodi makko, parce que moodi makko alaa mo satisfaisude. Dari sifa ɗum. Ittu ka mentalité maa wondema ko ɓeyngu maa nii. Ittu ɗum ka tawuɗaa ɗon ko ɓeyngu maa. Il faut la satisfaire normal, comme ça se doit. Ayi, a jooni si haaju makko yana e gorko ka maa, ka tarawo. Si tawi woni himo, elle est bien dosée, himo, hiɗa jonnude mo dose makko on. Hiɗa sikkude o ɗaɓɓoya ko yaasi. Debbo, si ɗa faalaa, a darnay honɗum, honɗum waɗanaa mo, honɗum ko Abu oo ɗoo waɗanaali mo, waɗanaali ɓeyngu mum oo ɗoo. Si tawi woni sexuellement tu es faible, wallahi ɓeyngu maa o janfoto ma. O janfoto ma, ko si ko moralement, ma sexuellement, ma physiquement, o janfoto ma. Parce que haray mo sunii. Ko ɗum ɗo wi'i dewgal, dewgal. Ko ɗum hatta gorko jomba gorko, ko ɗum hatta debbo jomba debbo. Jooni non, si a jombi debbo, tawi woni no wa'i wa si ko rewɓe ɗiɗo woni e nder suudu, ko honno ka ma ɓuttirta? Ko hatta o janfo ma, hay si tawi okkorde mo dépense, ɗa ñamminde mo, ɗa waɗde piiji ɗi jeeɗan 10. Ko hikki ɗum, si a jombii debbo mo tawata himo fini, wakkilo dey, debbo himo labaa, himo yeɗɗi, himo fini. Mon frère, si a jombii o ɗanaade ka maa, a wakkiloto de. A waalotaako ɗaanoɗaa, ko maa daroɗaa wakkiloɗaa. Holla oo ɗoo, ko mi wi'i kon naane virilité maa on, holla oo ɗoo ngorgu maa ngun. Parce que naa an tun faalaa, yi'uɗo woo no faalaa. Si tawi kan kadi naa o huloowo Alla, feere woo alaa o yalta o ɗaɓɓa ka yaasi. Jooni non, hay si tawi woni a maraa feere o ɗaɓɓoy ka yaasi, kono si tawi woni ɗa jonnude mo dose on, ko haanɗaa mo jonnude kon, si o acci ɗum ɗon ka ɗo ɗaɓɓoyi, ɗum haray naa an waɗi. Kono ko hasii kon, nous les hommes, on n'est pas viril. En moƴƴintaa jus ji ka suudu ko yaren fii ko renforçana en. En waɗataa ɗum. Argol tun 3 minutes. Ɗum gasa hay ɗum timmataa, 1 second, tawa mi dawa e golle bimbi, waalike, ɗaanike. Ko hatta ɓeyngu maa janfo maa. Donc, hikki ɗum, sa jombi debbo, pardon, c'est a ɓiɗɗo gorko taw, il faut être un bad boy. Il faut être un bad boy. Hay si ɗa acciti waare hanka leydi, hiɗa taƴi tuuba mban. Wonde, il faut être un bad boy devant ta femme. Ko non bad boy? Un bad boy, ko taw wonde a taway ɓeyngu maa no darii, tappaa mo ga, fijanaa mo, jalanaa mo, wonde kanko tun, an tun, yennu mo ka noppi, yennu mo. Ko ɗum welata ɓe. Ko ɓeyngu maa. Si mi wi'ino yennugol ɗoo, naa yennugol ka soobee daragol haɓon yenno mo, non, naa ɗum. Ko taw hara a yenniray mo e nder giggol, a yewtay mo haalaaji, tawata no waalanii mo. Hiɓe yiɗi ɗum. Hara naa wi'ugol tun, lan wulɗa ma, hannde ɗoo haaju anno e ma. Non, hatonjinaa ɗum. Il faut être un bad boy. Tawa ɗa fiddi. Wonu gorko fidduɗo. Ko ɗum rewɓe ɓen yiɗi. Tawa wonde a krakay. Wi'a mo marsataa, mi waɗataa. O jooɗoɗaa, o miijoo. Ko ɗum welata ɓe. Kono si tawi woni an hiɗa ɓutti, hiɗa neeti, hiɗa waɗi doyi, jiwɓe ɓen hannde, a jombii ɓe, ɓe wonataa ka maa. Si no faalaa ko e palais waalataa, o wontaa ka maa. Si o ari o waali ka palais maa ton, jang beetay tun o yaha ka njaatigi makko. Trop bon, trop con. Ɓeyngu maa, ko faalaa yo waɗan mo kon, ɗa mari feere, waɗu. Mais wota exagéru. Si a exagéri, ko kanko tigi o jogoto ma ko a balaare. Kanko tigi o jogoto ma ko a finaa, ko a neɗɗo mo finaa, kanko hay so tutti a mettay. A heɓataa valeur juuɗe makko. Rewɓe yiɗaa gorko moƴƴuɗo. Ko debbo gooto gooto heɓata gorko ɗaatuɗo, muññiiɗo, neetiiɗo. Tawa ko ɗum ɗon o yiɗi, ko gooto gooto. Il faut être un bad boy. Ɓeyngu maa wonde, hollu mo ko a gorko. Wota wi'u an min mi suusataa problème. Hey, problème, an wo, min wo. En seedataa e problème haa ñande mayɗen. Ko ñande mayɗen seedeten e problème aduna. Nanngondiren kadi e problème barzakh. Si ɗon kadi darngal ngal daraama, fuɗɗondiren kadi e darngal, e problème ji laakara. Problème lannataa. Wi'a an a suusataa problème. Ɓeyngu maa. Dewgal sunna e farilla, mon frère. Eto annda ko butore honde ñoƴƴetee ampoule ji ɗin huɓɓa. Tawa si huɓɓii kadi jalbay sal. Wassalam.